Shalom jemaat yang dikasihi Tuhan. Tidak terasa ya, sebentar lagi kita akan bersama-sama merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Layaknya Tuhan telah berfirman di 1 Yohanes 3 ayat 18. Anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran. Pada Natal ini, kami akan merayakan sukacita Natal bersama Opa Oma dari Panti Jompo dan teman-teman dari Panti Asuhan. Melalui ayat tersebut, kami ingin menolong Opa Oma dari Panti Jompo dan teman-teman dari Panti Asuhan untuk mendapatkan kebutuhan yang lebih layak, lebih nyaman melalui diadakannya charity. Kami pun sangat terbuka dan senang apabila jemaat mau turut membantu kegiatan ini. Oleh karena itu, kami juga mengajak jemaat semua untuk hadir di ibadah Natal Remaja dan Naposo tanggal 21 Desember 2024 nanti. Mari jemaat, kita sama-sama hadir dan merayakan Natal. Sampai bertemu, Tuhan Yesus memberkati.
Hamu akadongan, selamat hari Minggu madihita soluhutna. Tongondo ari Minggu sadarion parningotan aka naung monding, mangihuton haporseoni Huria Kristen Batak Protestan, tapatupado parningotan non laho makehei rohata marningot ujung ningoluta. Didokmai di hatan asing memento mori. Soso doi namar lapatan. Di bagasan parningotanon jahota do anon akana monding di bagasana sataon parhuriaon mulai sian 26 November 2020 sahatu 24 November 2024 ton sian tonga-tongata. Marhitai naing paingoton ni huriata do tuhita saluhutna asa toktong rade jalahobas hita managam hare ari hahamamateta. Akup nii dipatuduhon parningotanondo balga ni panatapani huria tu keluarga ni akan naung jumolo borhati. Asa gabe tarapul-apul di nasida namar sitaononi. Asa HP dan damar lapatani laho. Atong tahobasi madirita asa tapuka parminggota pinangido mah tuhita asa hohom los martang yang be di bagasan rohana. Asa tapuka parsambawata tutuhata, tapahibul marohata mengadop bohini debata, huhut matauhon na ikon matedo saluhut jolma, jalamago sibuki. Alai dan dahamatean ujung ni saluhutna, aina hehe do akan namatei. Tapar husor-husor mai marhi tehata ni ende namangihuton, marende mahita.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut tido, saluhut hasangaponi jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alaina hot do hata ni Tuhani, rodi saleleng ni lelengna. Saibur jumaho, rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hangoluan. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhani akana mate, dohot akana mangolu, hodo napuna hami, manang mangolu, manang mate pehami, nang pemardalan hami dirula nilunggomani hamatean, dang huhabiari hami behamatean, ai hodo donganami, dang tartiop hamatean, manang tanomon behami, ai hodo Tuhan nami, no humokop hami, jalaho napuna hami. Roh hami nuaeng tuho mangido, satu homa tondi nami, dohot daging nami, asadiho hami, manang namangulu, manang namate pehami. Saitiop matangan nami, urupi hami marhite hite, pakokopon mi, asa sahat Tuhan ngoluan, nasora suda. Amin. Molo diloas tuhata dope hita mangolu sahatu tikion, taha muliatehon mai, alai ikon ingotota dada portibion sambulo nitondita, surgo ido, molo masa partangisan pasaba maroham, manahan maho rodi ujung, ainunga di parade Tuhan, hutanahot, pai mama harorona manopot ho. Tangihon hamuma patik ni debata di Minggu Sadarion, natar surat di konvensi HKBP di Bindu 15, taringot tu parningotan di aka naong monding. Tahaporsai jelata hati dakondo, hamateani ima ujung ni ngolu ni jolma di portibion, maradian ma ibana sian sandok ngoluna. Adong haluaon di aka naporsea, pabua Yesus Kristus naong hehe, ido pangoluhon jolmai sia namate. Ibana do Tuhani, nama ngolu dohot namate. Martua do namate di bagasan Tuhani, nasatia ro di ujungna. Di patu pahuriado parningotan di aka naong monding, lao padungohon hapor sewota marningot, ajalta sandiri, huhut, padohoton pakirimon di hamonangan ni Kristus, mangoluhon hamatean. Songoni nang pakirimon di Banua Ginjang, sambulo ni tondita dohot di hadodomu ni naporseai, dohot Tuhan debata,
sahatuna roh Yesus Kristus padua halion. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita Tuhan debata mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata. Parningotan ni aka naong monding, las paingoton hita mai tu haroroni Tuhan. Nunga sahat di hita patik ni debata, tahalo mohon ma patik nai, jala taulahon ma, asa dipasu-pasu ibana hita di bagasan ngoluta. Tiur lakata, bulus rohata, mandalani ari-ari ni ngoluta, tar parhatopot mai, marhite ende na mangihut. Hamu akadongan, na jongjong dohita di adopani debata, apalah di minggu paringotan di namonding sadarion. Dang tagamon somanol solihita di akadosa. Pangalosion dohot hahurangata di adopani debata. Lumobi nata ulahon saminggu na parpudion. Alanii tapamanat majolo rohata. Ra godang do akadosa nata ulahon di adopani debata dohot dongan jolma. Tarpahatopot mai di bagasan roha nama ngupu. Tuhan debata, dina hupatu pahami parningotan namonding sadarion, diuhirhon hido tu rohan nami jepek ningoluon, dang leleng HP ngolu nami di portibion, ai songon timus doi, tokin idawan laos songon duhut-duhut, namura malos. HP jot-jot dohami lupa disi, gabe somar si ngos-ngos lasni rohan nami, makaringoton ngolu portibion. Hapor seaon lumobi ngolu sogot. Lalap dohami manarihon ngolu siapari namura malos. HP tadiko nami do luhut nai molodung jupang tiki pahatopon mudi hamibe. Asi roham dihami ale Tuhan. Tuhan saya
Tuhan, molo hutaringoti hami hamatean, sai pitor mabiar situtu do hami mangadopi. Godang dope sian tonga-tonga nami nama kaporseai, molo mate joma gabe begu manang sumagot matondina. Alanii, sai dihaporsei rohanami dope, nagabe parbegion portibion, dietong rohanami dope nasai mau tawot beguni akan nong mate dijabu, dibonani sapil-pil, hariara, di kuburan manang sorop tu akan namangulu. Alani Tuhan, asi roham dihami, patikos pikiran dohot haporsion nami, waboa nong sodi portibion be mau taot akaton di naung matei, alai nungasahat akan haporsai di apuanmu, unang saya digohi biar be diri nami. Tuhan saya simpan rohani Dia. Tuhan saya simpan Dia. Ale Tuhan, alani biar nami maradopon hamateani, dang mampu hami manaringoti hamateani di bagasan lasni roha. Ido umbahen molo hutaringoti hami hamateani, sai hudok hami dope jot-jot, satabi jabuon. Dang sadar hami dipatudu pandohan sisongonido, nama biar situtu dope hami tu hamateani, gabe palobihu pak hormatonan nami tusi. Ai makirim hami anggiatung unang masa inian tu diri nami manang tu pangisi ni bagas nami. HP marala doi tuna hinap porsiawan nami. Ai hamatean do parhitean managam surgo sambuloni tondi nami. Alani i ale Tuhan unang laos hamililu. Alai tung patikos maha porsiawan nami dohot pakiromo nami. Asima roham dihami ale Tuhan. Hamatean parhitean, lau manuk mos Jesusi, dohot alikon dinulas, asa sahat abdusi, nape pinadadao, domah kalayani, lanjonong dahapenani, lakan kitu ajai. Bului hukum sabang sana haki, dapat niat akan orang, yang cuma lalang tusi. Ai dengan Tuhan nasida di benua hijau, namanya nasihat, lapun arti surgawi. Hamu akadongan, nunga tak adar hahurangan, dosa dohot hoso-hoso ni rohata di adopani debata. Porsea dohita ditatap tuhata do arsak ni rohata, siala par biarota mengadopi hamateani. Tapangidoma asa dilohon debata di hita gogo. Habaranion, mamolus jala mengadopi hamateani. Di pasitong tuhata mapangkirimota di surgo hasonangan,
naung pinaraden itu hata di akana porsea. Posma rohata disi tangihononi Tuhani doi. Songonondo baga-baga ni debata di hasesaan ni dosata. ICB mangulaho na pinilit ni debata do na mamitori. Isedo madabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate. Alai danda holani nong mulak mangulu do jala disiamuni debata do ibana mangon dihon hita. Hasangapon madi debata na diginjang. Amin. Ikon mulak do Yesus tu portibion mangalap akana badiai. Ima akana porsea jala toktong marsihohot di habengetona. Tundahon ma akana mangihoti roham arta sangap dohot roha portibion. Asa unang tading ho di haroroni Jesusi. Haposi ma ibana. Ta endehon ma ende na mangihot. Epistel turpuk patujoloni jamita di parminggota namonding sadarion tarsurat di pangukapon 10 sada ayat 15 rodi ayat 10 sia tajaha mamar sorin-sorin. Dungi di palu suru-suruana papituhon masa runena. Jadi masa maswara nagogo di Banua Ginjang aka dipandok nungasaha tutuhani doho tu Kristusi harajoni hasianganon. Bangkit raja maibana rodi saleleng-lelengna. Nina nasidama namandok mauleate dohami tuho ale Tuhan debata si gonggom saluhutna nama ngolu nuaeng nang najolo alan naung dipa ditoho hagogoonmu nabalgai jala ala naung bangkit rajaho. Dungi tarukap majoroni debatana di Banua Ginjangi gabetarida mapoti parpadana di joronai. Jadi masa makahilap dohot suara ronggur dohot lalo nang ambolas nabalgai. Ima sahatna martua do akana tumangihon hatani debata
Jala no peopsa. Amin. Kur PSW Abigail. Martiti do saluhutna nasa natinopani tuhata. Hatop manang lambat
ikon rodo ajal ningoluta. Alanii dang taboto sadia ganjang umurta. Sadarion dina tabege hatani tu hata, tapa ujung ma paralot tatu dosai, tahamonakon masilang, sadarion takap mahaluaon nasian tu hata. Di potongan dokumuni atau dodapun ajali sadarion pangolungo atau pengon tu Yesus mo sadarion paujugi sadarion paujugi dan sonamon kita noon nang bukti hapur tipion radenio ani-ani sadarion matlakupi sadarion paujugi sadarion paujugi sadarion. Tahati-dakon mahaporseotai songo nahina tidakon idongata sahaporseon disandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehova ido ama pardogona soto dosa natumu palangit dohtano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhoni si Maria naga begabean si Anton di porbadia andoran salabubuhan ido tuhata natumona berlit di panguhan ni silatus nama tetar pajado ibana di haupinar sila natua tun banoturu namulak pangulu di ari patoluhon nama naik ku surgo lauhundu utus yang mendebata Jehova amanai disima ibana pai mamulak sogo tutanoon mangumi halak namangulu dohot namate au porsea ditondi pordadia jala adong sadahuria nabadia huria hatau pani al Kristen akan nabadia dohot dia sesaan di dosa dohot di taikri mulak pangulu sogot daging halak mate dohot yang lain nasora sudah amin. Kor PS Sekoci.
Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semuanya. Saya akan bacakan beberapa poin penting kegiatan gereja, terutama untuk 1 minggu ke depan. Yang pertama, nama minggu, Minggu ujung tahun Parhuriaon Parningoton Diaka Naumonding, topik Ro di salin lelengna do pemerintahan dohot harajaon di debata, kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Poin yang kedua, Minggu 24 November 2024, hari ini kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus untuk topangan, sinode, godang, dan mutasi distrik. B. Persembahan bulanan dan pelihan tahun. Sehubungan sudah memasuki akhir bulan November, maka kepada seluruh jemaat AKBP Bandung Reformanda dihimbau untuk memberikan persembahan bulanan dan pelihan tahun 2024. Untuk informasi lengkap dapat menghubungi Bendahara Huria Sintua Edita Pasaribu Borgultom, nomor HP terlampir. Poin yang keempat, Minggu ujung tahun Parhuriaon Parningotan Niaka akan Namonding, Minggu 24 November 2024 di ibadah pukul 7.30, pukul 10 dan pukul 16.30 kita melaksanakan ibadah Minggu ujung tahun Parhuriaon dan Parningotan Niaka Naumonding. Di dalam ibadah akan dibacakan nama-nama jemaat yang meninggal dunia dalam satu tahun Parhuriaon. Poin yang kelima, berita Dewan Koinonia. Seksi sekolah minggu, Minggu 1 Desember 2024 setelah ibadah pukul 7.30 akan dilaksanakan Christmas Carol sekolah minggu untuk pencarian dana untuk mendukung kegiatan bakti sosial Natal sekolah minggu. Seluruh jemaat diharapkan turut mendukung kegiatan tersebut. Remaja dan Naposo Bulung, pada Minggu 8 Desember 2024 pukul 8.45 sampai 9.45, seksi remaja dan Naposo Bulung akan melaksanakan Christmas Carol untuk pencarian dana mendukung dana Natal seksi remaja dan Naposo Bulung bertempat di halaman parkir dalam gereja. Poin yang ke-9, jadwal rapat. Sabtu 7 Desember 2024 pukul 10 di gereja akan dilaksanakan rapat penyusunan program dan anggaran tahun 2025. Diharapkan seluruh majelis, dewan, seksi, dan pendeta dapat menghadirinya. Poin yang ke-14, ucapan selamat ulang tahun bagi Amanginang yang hadir di kebaktian siang hari ini, yang berulang tahun dari tanggal 18 sampai 24 November. Jika hadir di kebaktian ini, kami mohon untuk diundang berdiri. Terima kasih. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Filipi 4 ayat 13. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Yang terakhir, laporan keuangan. Total penerimaan huria keseluruhannya berjumlah Rp20.810.009. Dengan rincian untuk huria Rp13.496.100, untuk sentralisasi Rp9.196.000, serta untuk pembangunan Rp1.117.909. Demikian warta jemaat minggu ini, semoga informasi ini bermanfaat bagi kita semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Acara paringotan di Namonding, Marende Hita, Nungalau.
Huriani tuhata tatangi homa aka goar-goar ni dongata naung jumulo borhat siat tonga-tonga ni keluarga tarumubi siat tonga-tonga ni parsaurata sian huriaon ima di satau bulun parhuriaon sian mamuka 26 November 2023 sahat tu sadarion Minggu 24 November 2024 parjolo Goar Ida Ria Saulina Boru Simanukalit Tubu 6 Februari 1960 sada Moding Rabu 7 Februari 2024 tutup umur 63 tahun. Paduahon James Edward Parsaulian Lubat Tobing tubuh 4 November 1960 moding Selasa 12 Maret 2024 tutup umur 63 tahun 4 bulan. Patoluhon Samsudin Rufinus Sibarani tubuh 7 Juli 1930 moding Rabu 10 Maret 2024 tutup umur 84 tahun sia bulan. Paupaton Situa Letkol Purnawirawan Dotrandus Colin Gultum tubuh 6 Juni 1930 moding Kamis 10 Mei 2024 tutup umur 24 tahun 10 sada bulan. Palimahon Parida Marliani Boru Hasibuan tubuh 10 Juli 1957 moding 24 Juni 2024 tutup umur 63 tahun 10 sada bulan. Pa onopon Ratna Willis Boru na Pitupulu tubuh 3 Juni 1930 moding Jumat 26 Juli 2024 tutup umur 26 tahun sebulan. Papituhon Ebert Hart Paruhuman Hu Tagalung tubuh 6 Januari 1930 moding Kamis 5 September 2024 tutup umur 26 tahun 8 bulan. Tenanglah kini hatiku, Tuhan memimpin langkahku di tiap saat dan kerja tetap ku rasa tangannya.
mau seperti-Mu Yesus, disempurnakan selalu dalam setiap jalanku, memuliakan nama-Mu. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh, hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Di malam yang gelap benar, di taman indah dan segar, di taufan dan di lautan, tetap tanganku dipegang. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh, hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Sai sohot tu silami, Yesus ingat aku, buanglah mabur di sini, lima hidupku, silang tu hati Ku berbahagia, yakin teguh, Yesus abadi, kepunyaanku. Aku warisnya, ku ditebus, ciptaan baru,
Yesus menjauh berdosamu lakmaho dengan lembut Tuhan Yesus memanggil aku dan kau dengan prihatin dia selalu menanti aku dan kau kembali datanglah hai yang lelah mari datanglah dengan lembut Tuhan Yesus memanggil hai yang sesat datanglah. Marede mahita. Las dia dua nongan jongjong mahita salhuna. Yesus sondangi si toru si ombuni o andikan rotikiku asabor hatmatoniku lau marni dapoimi lau marni sonami tundiki molosahat otusi o Jehovah di bataku dan dodoani rohaku lasti rohai disi lasti rohai hamu akadongan molotabahin parningotanon dadananaing paingotingot akka na mati behita alay naing marningot hamamatit tado hitabi adiga pemasa nunga torop nang jumulo borhat siat to ngatungata maggobarhon dang haabatan hita hamatiani alani i uihirhon mabagas turoham naikodohot dohita muse borhat songon nasida dak parmianan portibion rura hasusa doon inganan parsatokinan surgoido bona pasugit ni todita tusima tahu basi lakata marede hita. Sa
Debata di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, na puna ngulu dohot hanguluan nami sahat tunuaing rohami Tuhan pasahatun ngulu nami di obason. Ima Tuhan di ujuk tahu parhuriaon dohot di parlingota diaka namoding. Asa mangidu mahami Tuhan, mangingot matutu hami memertumuri, mangingot ari hama mate nami di tonga-tonga ni nangulu nami. Adigal tiki nabi nuhulmu ali Tuhan di ngulu nami. Asa hubas mahami, radi mahami, totong marsi hohot, marsi domos di tonga-tonga ni ngulu ni nangkaporsion nami. Di ho ali Yesus Kristus Tuhan jala si pangulu hami. Tuhan hubuah kami ma di tikion, diaka keluarga, ni akama nami, ina nami, nang jumulo borhat siat tonga-tonga ni keluarga, siat tonga-tonga ni huriam di parsauran nami. Tuhan daktar bain sobosa, roha pakilalaan nasida, di parsirango di tiki nasay laon. Alay paingotok kami matutu ari sadarion, na hami pe iko borhat do sogon nasida, nang jumolo madapotoko Tuhan. Atong lehod di subi keluarga, di popara di pahopu nang dianakon ali Tuhan buru. Asa marsiho nasida di hapor siyaw nasida. Asa lam tugu nang pakirimon nasida sa ru di ujung di tonga-tonga ni pakapor siyaw nasida. Mulupi di patujolo amanami inanami sian akka keluarga sian ruas ni huriam. Pursihami Tuhan natotong di bagasan apul-apul pakirimon rohani subi keluarga, amanami, inanami, anak ko na parumay buru hela, anak ko buru, pahopu ali Tuhan di hanguluan na. Atong paingotok kami may Tuhan songodongan nami nang jumulo mo dingi. Asa totong hubas ngulu nami, totong radi hami, songon nasiday Tuhan nang jumulo borhat. Madapotoko leho Tuhan nang hahipason diakka natin na dikona akagajang yumur dohot nang disudena pangaramot yomu ali Tuhan sa dihoma daging dohot todi nasida. Atong di ujung tao parhuriaw di parningotan namodingon dada na madili hami, dang na mabiar hami, alay paingotok kami matutu, asalam hot di hapor siyaw nami, di ho ali Jesus Kristus hatuaw nami nuaing di portibion, dohot hatuaw nami sugot di banua gijang di hasonangan, nunga di paradiho, atong dada tertiupan hamatian ibe hami, lau tuhato tongon ikon hamatian dodalan parhitian nabulun madapoto surgo hasonangan naung di paradiho ali Jesus Kristus Tuhan nami. Atong di sudinay mangulu manang mati hami homa Tuhan nami hodo raja nami hodo nang namadongani hami sa rudi lakanami, sa rudi ujung ni ngulu nami. Atong hami pihuriap Tuhan, marsihohot, marhubas, mangarade mahami ng saluhutna. Di tonga-tonga ni pagkaporsyon nami, di ho ali Jesus Kristus, Tuhan, jala si Pangulo hami. Amin. Hudul mahita saluhutna. Tunggudangdo parukilon ningulumi benget maho, jala hamonak masal hutnai, pos maroham,
Panganomudo sogot parbueni parsi hohotami. Ima hanguluan na sora suda di surgo hasonangan maredehita. Damini di batana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiram munabi, di bagasan Kristus, Jesus Tuhat tai. Amin. Shalom madihita saluhna. Huriata na halonga di bagasan Jesus Kristus sahak mahita di minggu sadarion ima usuk tau parhuriaun, laos di padumu huriata ima di pardingotan di akana moding. Hatan itu hatta ujad di mingguta sadarion ima sia buku ni panurirang Daniel bidupitu mamukamai sian ayat sia saha rodi 10 opat tapayutihut ma di bagasan rohatta ganuk. Saihu panoknoti doi paima di pajongjong akka bangsa jala hudul tusi ibana naso suda arina. Ia pakaianna sasakdo songon itak jala obuk ni uluna, songon hapas na binusur. Ia habangsana songon jilam-jilam ni api. Jala akka rodana songon api na marnala-nala. Ruar dosada sungai api. Jala mabaur sian adopanna. Maribu-ribu akka na marsoba tu ibana. Jala marloksa-losa tidang dijolona marhaladui. Dungi tarpasang maluluan, jala terbuka akka buku. Jadi saihu panoknoti magumudang alani suara ni akka hata na jukat, akka na hinatahon ni taduki. Saihu berengi, paima tarbunu binatangi, jala pidom pamatangna, jala di pasahat, asa purunon tu api. Jala terrapas suhut pareta sian binatang akka na tinggali ay nunga dibuhul tiki doh jom ni ajal nasida dungi huida muse di bagasan akka panguka borngin gabi idama rosa halak marhite-hite obud di langiti songon anak ni jolma jala sahat ibana tu ibana naso suda arina jala tarbuan ibana tu jolona. Jala di basa-basahom matu ibana pamaretaun
dohot hamuliau dohot harajaun, jala saluhut bangso, hom dohot halak parpakuling maragam-ragam, marsoba tuibana, rudi saliling-liling na do pamaretaon naso tupa musat sian ibana, harajaun na pe naso tupa pe sado ido nang sahatna. Huriata di usuk tao parhuriaon di parningota di akanamoding damang dainang di topik rodi saling liling na do pamaretaon. Kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Adong dora padohan songon nang tamulay na kaning di acara ta akka amang inang imajujut tabigi di ganuk minggu ujung ni tao parhuriaon sada padohan sian hatalatin ima memento muri na marlapatan ingot maari hamamatem padohan memento muri patorakon ia hanguluan ni hita jolma di Portibion parsato kina do holat sangobas do hita di tonga-tonga ni Portibion na ikon marujung do hita siat tonga-tonga ni parnguluon di hasianganon ima asata pahusor-husor di minggu suk tao parhuriao di partikian sinuaingon asa bohahita akan aporsia marna punahon bohado parnida atta tartuju tu sada padang si tujuan ima Yesus Kristus tu hatai asa di surga hasonanga do inganan dihita tusido inganata jala warga kerajaan surgawi asa damang dainang asa minggu juk tau parhuriaon paingotok kita bohado tutudo ngata naung jumulo borhat naung jumulo moding madapoto debata di surgo alani di pasahat tuhita molope di pajahan akaningan nang akaguar-guar ni akadongata akan naung jumulo moding dang naparigat-rigat bulung gaul laos paingot-ingot hinalukun parukar-rukar sidangolon alai paingotok kita do nasida pe naung jumulo modingi hiado nasida mangulu nang di tonga-tonga ni nang Portibion nuaing nunga marujung ngulu nasida atong mulak matodi tu napunasa mulak magabi orbuk ido takas ikon suan uhirdo akamang di parjamita 12 ayat pitu madok pengkobah 12 ayat 7. Jala mulak orbuki itu tano pabuatan nahian alai anggoto di mulak tu debata na punahian dan debu kembali menjadi tanah seperti semula dan roh kembali kepada Allah yang mengaruniakannya atong idu hapur syota dang adong be hadomuan ni akka na mangulu dohot na mate nung ngamar sirang disi atong di pos ni rohatta na makirim tu nabi Nuhul ni debata idu nakang dehon say masih paidado akan aporsia dung sahak belakana tuhasonangani atong di damang dainang idora dapadenggang ngulu ni hapor siauta nakanig nga tadok dangadong bihadomuan ni namoding dohot na mangulu jala mulak orbuki tutano jala mulak todi tu napunasa kenapa lagi si amang iko bayno mutas tupiti ikon bayno murupi akka sigaret minyak urapan apaan sih dia duhi ati akamang aduh kemulak kita adong musina na viral ibain musi akasira tu namoding ay nabi harunang ngulu ni hapor siyaw te ti akamanginang ay naso Kristi duhita ngapor siya hita mulak matodi tu napunasa apalagi amang tidak adong bihadumuan ni namangulu dohot namati buasa dupi makatahatay huwa bang
inang tua kana moding. Tangyako kami among inong, bagaimana lagi yang meninggal mau mendoakan yang hidup, sudah selesai amang inang. Buasa do pinuhunomui. Salpu mada, salpu masalahku among inong. Aduh, buasa ditikingun na dang ileko, nang salpu ni roha, kenapa? Kenapa setelah meninggal minta maaf? Memangnya didengari itu amang inang. Memangnya mau. Nasidok nama taido, padok dok madisi. Nasu idok do songoni. Padok dok masih etikingu luku. Soi haho mengaku salah tuh. Soi nama. Nasu idok do tu hita. Idok songoni. Olora. Ini bahadu. Olora hita songoni eti. Jadi di sima akamang molo jarapi adung muse hita mate. Nyabas sigaret. Tu udian. Bereng manai ay nga marisa biopungmu. Indah. Tapi melus-lus dukan alugu. Idok ma, jadi gatu dia do. Idok rolo pera pangarat tubuha olo bisa badung song ya kamanginang molo jiarah. Roba naturas na di bona pesugit. Da amang di sianu buat dah hasloman ni amangmu ima figur. Ina musemat tong. Roma hita sa pangarat tubuha runaeng. Bonok kudo figuron. Iko dohonot tarwatong. Memang mama percaya bapak itu sudah ke surga. Terodo anggo inak tau teridok kedoi. Porsia dua mamang, porsia dua ina atau mulu porsia do masuk nama hita tu era abad ke-22 hon. Ai songoni dope ngulu ha porsiaon di halak Kristen HKBP ape mulu dicelah hita tanuk ma. Gimana itu? Enak. Itu na viral lah teh. Kenapa sih? Ngai paingot. Paditai. Ngai pa ngo jumulu parhala do yate. Ikon iso lursonon nami do. Nang salah hita mga tusi. Akka manginangate. Ngai pahingot. Buasa roa. Ay masay mara do rohita. Tu portibong. Bangula pe. Daga dong. Buanota. Alani do. Di Rom sa proba Asia. Ido bay namate Kristus dalam mula mangulu asay ba na Tuhan niya ka namate. Nang akka namangulu. Jaminan amang inang. Sudah. Buah serbeno mutas, buah ada sigaret, buah ada beno muak kasira, dot akalan nungga dijamin. Tuhan da Yesus, Tuhan ni nama ngulu, dohot namate, tabunai hita hanak Kristek kabe, jaminan ngulu di surgo, ngadi parade, Tuhata di hita. Tung Johamatian di dia hamonangami Johamatian di dia sorobi di sada Korintus 5 ayat 55 adong dope. Hamonangan ni hamatian, adong dope sorop di hamatian, dan adong biama. Nunga ditaluhon, Tuhat da Yesus Kristus, marhiti hamatian na, dohot di hahihiyon, na balgayi di tonga-tonga ni nang haporsiauta. Atong nunga tutoro di huaso ni Tuhan hamatian ni, dang margugobe hamatian ni, maniupi, nang nguluta jaladang mabiar behita mangadupi hamatiani atong takas di gobarhon nang si Paulus dora songon borong-borong nakanaposo kumbang buhat he manggui do ibadah ngolong ngai buat sorok na daang be. Tuhan sudah cabut itu, tidak ada lagi kuasa kematian nunggai buat Tuhan tabe sorok nai atong arpe ganggu hita, mediar hita song natau nakaningan, satabi jabon, ba, padungop tu bigir pe, satabi jabon, ay nomor 2 do, ay do hono do pe, di tonga-tonga ni ngulu ni hapur siota, ganggu do pe hita, di bagasan hapur siota molo, tataringoti namoding, alani do. Di sada Timotius onom ayat 7 ay dangadong tarbuak ko tuhas yang anon jala dangadong tarbuak ko akka lalahur luar sebab kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia dan kita pun tidak membawa apa-apa keluar dangadong natabuan akka amang inang. So salib peti ambulans jabu na baga kipe tatadik ko doi. Hamorau nipe tatadik ko doi. Na parpuri mabuan
ambulans do. Tu perbadan selain itu tidak ada. Dan bui mobil na jagoi lau mabuah kita. Tu perbadan atong hurian itu hata. Ido taida nyandok ni nang hata itu hata. Tu pangukapon ni panuriang Daniel di bering ibana. So dia do nang namasa di tonga-tonga ni ngulu ni hajol maon di hasianganon di pangukapon na tuibana na siya tuhata tunipina masa madidok na kaningan aka binatang molo di sada siya turpuk sada ay sada satu walu ditaringoti aka binatang ima namarhuaso babiat gopul dohot akasinga di tonga-tonga ni namasa di tonga-tonga ni hamaolon di turpukon alani maggobaron ima situasi harajaon na sangat sengit dia kaharajaon na marlomo-lomo di tonga-tonga ni nanguluna taida dohado panurangon ni panurirang Daniel di tikion ima nakaning namasa di tonga-tonga ni Babel, di tonga-tonga ni akka hamaolon na niadupan ni ibana, akka babiat, akka gupul dohot nang sudi pahapahanan na sangat keji yang bertaring gigi. Ima na pabotohon tuaka harajaon di opat, di portibi, di hatihai, ima nakaning tu Babel, tu Media, tu Persia, dohot Alexander Agung atong merjaya na sida ditikina di tahun na alain adong dope mula menurut peta Babel Irak sekarang Media Iran sekarang sudah negara Bapak Ibu dan adong be nang harajauna di Alexander Agung pe di keagungan ni Romawi tidak ada lagi di tengah-tengah kekuasaan nama dok dison diopat pahapahanan akan binatang yang menasihatkan bahwa tanduk dan tanduk-tanduk binatang yang berempat itu ada keterbatasan, ada limit batas di nasida harajaunipe nang adongdo batas limit waktuna nama dok tu hita akamang nahot holan harajaun ni debata bi bagasan Yesus Kristus doi atong saluhutna pesan semua akan tiada akan fana harajaun ni debata do nahot rudi saliling ni liling na atok tusido hita dibuan akamang inang diturpukon didok na kaningan yang berambut putih napataridaho dia sapultului ima tuhat Yesus Kristus nama buhul tiki do jom dihita asa boha molonungaro tuhat Yesus Kristus nakaning parobut nabotari yang punya jubah putih Bapak Ibu naradihita dohonon ni atis dupi andongan siapa sih di mana Tuhan itu? Apakah ada Tuhan itu? Dohonon na dopei di ngolutao di ngoluna molonungaronan nong di gobaru tirpukon di obuk namar botar di jubah putih yang kita katakan bagaimana sudah siap sediakah kita Bapak Ibu dalam kehidupan kita sebagai umat Tuhan atong tak terapas be nang harajaon mulupen waeng taboto akamanginang bodo masa kita mungkin kita sebagai orang Kristen di gereja mula-mula juga sudah bagaimana dengan keluh kesah mereka dengan penganiayaan dengan dikorbankan nyawa mereka dan bertaruh nyawa dan ada juga yang murtad karena tidak bertahan karena nama Kristus diperhadapkan kepada dia atong bui masa do dia kada julu di paralonisa tuwaing di hamaulota songon huria songon halak
Kriste kita nama yuton Kristus nang partinggangan do goar ni Kristusi tu toropan jolma las idona tadupi song kita di Jawa Barat buha kabanginang maul nai perizinan maul nai mabain huria mabaul nai laho pajongjong huria adong perda di tonga-tonga ni nang daerah dang bui menara buasa atu si mulo dokor menara agang budisi dah kulala alai ima perdani tempat nabi nahin ni pamaret tata adong na hurang molo si menara na tibu adong na sida molo tibu menara na sida adong na canggung pikiranmu amanginang mamulu sosiani manang mardala siani daong alai buasa adong di tonga-tonga ni bangsoon buidui alani nang hajong-jongat ta songon anak Kristen mungkin sudah sebenarnya dipromosikan jabatan itu, tetapi karena berlabelkan Kristus tunggu dulu dan buidopi. Tapi sebenarnya di ilmu, di pengetahuan, doh di habuyan sudah mencapai puncak di karir alai tunggu dulu. Boha sabar dohi tadi siang manginang. Manang dono tama, manang naposo. Rugi saya menjadi orang Kristen ketika saya diperhadapkan yang demikian di tengah-tengah kehidupan saya. Di sodonoaing hita halak Kristen manahan. Sa rudi nang ujungna di tonga-tonga ni ngulu ni hapur siota akka manginang. Rudi saling niling na do. Pamaret tahun na kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Nakaning na tago barhon, igo barhon akan namartadu akap papahanan nasogiri. Ada limit batas waktu mereka. Ipe amang inang adong do batas limit waktu ni salhutna akka rajaon dohot akka hagugo dia pe buido pesan ditikina alai anggo harajaon ni dibata dang pesani nahot doi rudi saliling nililing na berkuasa dan selama lamanya kerajaan Allah atong ido akamang inang paingotok kita di tengah-tengah ni nanggulu tahun asa margugo hita di tengah-tengah ni nguluta di hasyanganon di tengah-tengah ni pakapor siota di bagasan Kristus Yesus tuhatai atong di akhir tahun gereja kemanakah dan di manakah sekarang orang-orang yang kita kasihi yang telah meninggal? Jawabannya tadi sudah. Di Khotbah 12 ayat 7 akan menginang atong dang luluat tabi mengajarkan tentang terjadinya periode sejarah keberadaan terakhir sebelum memasuki masa surgawi. Tuhan datang kedua kalinya. Maradi mahita disi diajak merenung bagaimana perjalanan kehidupan kita di hadapan Tuhan sampai detik ini, sampai tahun akhir gereja pada saat ini atong yakadusa inamara salponota asa masuk kita tu peradaban di hadapan tahta Allah di pengadilan nantinya kita ikut dan terbuah kita tu bagasan api naroko alai tu surgo hasonanganido hita dilas nirohata di bagasan guluta atong dang luput siat sudi pangatoyo pamotuan ni debata tu pengadilan yang terakhir. Tetapi bagaimana dengan yang kita miliki amanginang hapur siota di sido nang buanota gugota dohot las nirohata atong idonuaing pinasa tu hita jolo adong sada rupani barita mardunga puda. Adok sahalak nanaing manuhor tano macai bidang dungi di patuduh partano omma. Tu nanaing manuhor tano siga di sonaon. Sedia gudang dubui tu horokku tano on ba lomomma tolak ni gogomma sekuat tenagamulah lapatanna ala bidak tanon ikon merdala doho di tanoon dengan perjanjian dari titik ini ke titik ini juga kamu akan datang nanti. Alani de syarat nakaningan dohot sebelum matahari terbenam
Alan itu diki syarat adorak sobot matanyari. Alan itu tekas dihaling mana sudina. Lu jambe mana bah ngabui waliang ibana. 140 hektar. Bah adung dupitiki ay pukul 3 dupion. Dihalingi mana 150 hektar. Saya merlujungi mana? Saya merlujungi. Dibayangkan bagaimana tanah yang akan saya beli dengan dikatakan yang punya tanah. Olah merlujung do bahasa titik. Nau ditotuhon. Alani dipaksahon dirina. Na merlujungi. Hosa-hosa ibana. Sa may ibana tu perjanjian ni. Nga 150 hektar. Alay hosa-hosa may ibana. Ngalma hosana. Mati ma. Boha suku-sukun. Adong do tahe dapat dia matai tano 40 hektar do 50 hektar yakama. Ada si 2 meter doho si 1 meter itu kang. Lujanay. Lau mga lului sudina. Di tonga-tonga ni nang nguluon. Jadi lapatan nasdag nasurkot alay tetapi bagaimana kita untuk masa depan sebagai warga kerajaan surgawi na manotong do harajau ni dibata rudi saliling nililing na pahok mangulu ni hapur siyaw mo amang inang disi nunga di paradi tuhata inganan nasonang atong dangganggu dang mabir behita nunga ni jami tuhata Jesus Kristus na punang ngulu dohot hanguluton harajau banwagi jang surgo hasonangan nunga di paradi atong hahubaso taima marsidomos ma hapur siyauta makapur siyay Jesus Kristus tuhatai amin martang yang mahita Tuhan mauliate marohan nami di usuk tau parhuriaw di parningotan na moding paingotok kami na hot rodi sa liling na do harajomu dang olo pesan harajaw ni portibio do pesan songol gobaran niaka pahapahanan pesan do akarajaw di Babil Persia Media do nang Alexander Agung terbatas di limit ni waktu dinasida nang harajaw di portibiope do namangago ngulu ni hapor siyaw nami pe iko sahat do nasida tu pengadilan na sikop maralus atong hami pe Tuhan para di rohan nami ma hapor siyaw nami ma dung roho ali Jesus Kristus marabit na sasak dohot mahami di si monang ali Tuhan pamonang ngulu nami di bagasan hapor siyaw nami atong hubas mahami unang tinggal hami Tuhan di narudupon say hubasi hama diri dohot hapor siyaw nami asa marsi hot rudi ujung na di hapor siyaw nami di Jesus Kristus Tuhan nami mau liate marohan nami Tuhan di minggu usuk tau parhuriaw paingotok kami asa totong marmemontomori hami mangingot ari amamate nami iko nang tadi kono nami do nang portibion alay hupadora sami mangulu ni hapor siyaw nami di ho Jesus Kristus Tuhan songonima dia kadusa pason nami dia kana sotaruli hami Tuhan di lomo ni roham di usuk tau parhuriaon dia kagudang ni aka pangalaho hajahato Tuhan dusa na sosikopi dia lupa mudo pamujion nami Tuhan mangido mahami unang abati asin roham di ngulu nami Tuhan dia ka pasu-pasum doho las ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami rohami Tuhan di usuk tau parhuriaon non neko salpudo tutu nang nasa na adong di hami alay hupar na di hupar yak kami mangulu hatotongan di Banua Gijang Tuhan ubuak kami dia ka nang amanami inanami na marsay di tonga-tonga ni huriam Oma Tuhan mga leho di nasida hay pason gugu doho las ni roha nang ditikina pos roha nami Tuhan asa margugu nasida di tengah-tengah niya kahamulon ng parsahiton ho Tuhan madaoni di bagasan nang hay pason pangaramot yomu Tuhan nang mardalam mahami totong tutaw baru parhuriaw tuminggo na roon pasu-pasu ma nang luhut diak kasyubasan ni huriam tuak katike na roon wa kami Tuhan di sinu di gudang ni HKBP di tanggal 2 sa 2 Desember di pamiliton ni nang aka pimpinan di HKBP satu preses ali Tuhan ipe tu bagasan gonggoman nes Roma Tuhan hupasa hami tuho asa di bagasan hademahon di bagasan nang hasadaon di pamilito natakas
Homa Tuhan hupa tujulu hami soni Tuhan naborhat. Di aka utusan sian resoton hami nang dapat situa yani Tuhan. Pasu-pasu ma di aka haborat nami Tuhan. Di aka halitana asabui nang di sinudi mardalan. Dengan songoni nak kami so sudi aka utusan sian sudi resort sian sudi pelosok di Indonesia tuha pasu-pasu nang aka panitia si dapaton nami nang aka iduk ni huriape Tuhan. Song ni dalam ma di aka program di aka fet Tuhan do aka perayaan pasu-pasu totong di huriam asalas rohanami Tuhan memuji pasanga poko di tonga-tonga ni ngulun hami. Mangido hami Tuhan di hasan di dosa nami urasi hami Tuhan. Asalam talup hami gabe hasahatan ni barita nauli dot habaoran ni pasu-pasum hola di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Moloro tuhata padualihon sudi akan naung moding di bagasan hapur siau di Kristus. Papungon na sudi akan hapur sia goar-goar nasida di pustaha nguluan. Calo onna di bagasan hapur siaun. Dohot pangulahon onna ditik nguluna di Portibion. Lauma jalo tupal hanguluan di surgo hapur siaima dohot dohita tusi marede mahita. Jawa saat
Tuhan Yesus di pakuling ni saruni lau manomu Tuhani dohot au di batu hatta latusi moloju ni Tuhata akaguar di pustaha di pain sini rohana alusaku o Tuhanku audiso hamu akadongan mulak mahita tokinari benget ma ho di portibion ay tung ado pamudope akka parukilon hapor suhon sahit do lan na asing na mabay roham marsak sabam maho jalahot tiop Tuhan mi. Jesus, sayu tolongku Jesus, saleleng-leleng nai, nagodang hamosuho, say bingit doang manaw, sayu tolongku Jesus, saleleng-leleng nai. Borhat maho tungulu siap hari, redi maho pai maho tiki panopot ni tuhatai. Dak soal umur manang sahit manang nasib anggo hamatiani, alai hop bartu sakap dohok lomo ni roha ni debatadoi. Molo adong di ho, hasonak komai di bagasan serep ni roha, alai mulu pugos ho, unang tihay di bata, alay haposi Tuhanmu, natuk mangaramoti, dohot manarihon ngulum, tapuji maibana. Jesus, sayu tolongku Jesus, saleleng-leleng nai, nangkodang hapor say bingit doang manaw, sayu tolongku Jesus, saleleng-leleng nai. Tatangyak kumapiliata ali di bata aman hami na di banwa gijang, hodo haroroan ni salhut, sileho-leho na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus, hupasat hami masian na nileho mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus, di jolom, pasu-pasu may jalaramuti, asa hupar hasya kami pilianon, pati bulhon harajomu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon, lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Itu
Ali Tuhan debata naso nasian nahinan jalan na manguluru di saliling nililing na. Pingot hami sa daryon akka na mati siyan hami naung pajuluhot tulabung mo. Dihodo anak Hisu di banua gijang jala diukap hodoy dihaka na mga sahon Tuhan Jesus Kristus. Narukado rohan nami sa daryon marningot ajal nami. Dohot hayyon ni daging nami di arisugot. Mauliate maruhan nami tuho. Ala dituwon ho hami tu pakirimon na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na sora suda. Dada na madili hami di ari parningotanon. Alay na malungod do hami di sa bulo nito dinami. Nung atorop dongan nami, naung nialap mo, tau si paingo do ujung nila kanasida di hami. Bay pakirimon mida Tuhan Jesus di ujung nila kanami bi. Say sungguli maruhan nami, mabahen tiruan na dinggat di akka pinopar nami. Say apuli mana marsak roha dot akka namatian. Asaw ng mga dungi jala madili na sida, say taiti maruha na sida mamereng, dopa gijang, say lihot to dimitu hami, asa takas di hati dakot tu hami, nang dohot hami anakmu jala panean di arta na di banua gijang, say padaw maganggu ni roha siyan hami, asa hot hapor siyaw nami maniop Tuhan Jesus si Panguluhi, adorang huborus hami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami be, uka mamata ni rohanami, asta kas ni ida dala tuha sonangani. Molo halang dila nami, sobinoto be makuling, pargogoy mahami marhite-hite todimi, asa tarjoho kami, aliyamang sa tutangamu matodiku, say patiurhian rohanami, asa hubas lakanami, jalasonang hamilaho mate di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Aliyaman nami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say South Malomo ni Roham di banua tongaon songon na di banwa gijang lihon matuhami sa darion hanguluan siapari si samadusa nami. Songo panesa nami, didusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihon, tu pangujunan, palua mahami, siyan pangago. Pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batama ho, di sodakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaurhon, madamena tutodim. Amin. Masih jalan kan? Jen. Sayur
Selamat hari Minggu untuk kita semua.